Dek, kenapa sih? Aduh, siapa ya? Oh, ternyata anak-anak udah mau ujian. Aku bilang aja deh sama mereka. Pa, anak-anak di mana? Oh, mereka ada di luar main. Anak-anak, sudah malam, ayo kita tidur. Nadifa juga mau ujian sama Nadif. Hah? Kita kan baru masuk, kok udah ujian aja? Mama nggak tahu kalau Bang Nadif, dia mau ujian kelulusan, dan kalau kamu mau ujian naik kelas. Jadwalnya juga sudah dibagiin ke Mama. Ya udah deh, Mah, iya. Nadif juga itu, besok sudah ujian, jangan main game mulu. Iya, Ma, aku bakal belajar kok. Oke, Mas, siap. Duh, padahal sudah malam. Aku kan sudah ngantuk banget. Tapi gimana pun, besok sudah ujian. Ngantuk banget. Aku lanjut besok subuh aja deh. Ya ampun, ini sudah jam berapa? Hah, udah jam 6. Aku telat nih pasti. Aku cepat-cepat mandi aja deh. Gini aja kali ya. Ya udah deh, bagus. Mah, Novan kenapa? Aku nangis sih. Iya, dari tadi malam dia nangis mulu. Nggak tahu sih kenapa. Akhirnya, ya udah yuk kita makan, nanti kalian telat loh. Mama, papa, aku minta maaf ya. Tadi malam aku ketiduran, jadi aku mau belajar subuh tapi kesiangan. Maaf ya, Ma, Pa. Ya sudah nggak apa-apa, tapi nanti harus belajar ya pulang sekolah. Iya, benar kata papa. Dek, ayo cepat, ini sudah mau bel, kamu ini lama banget. Iya ya bang, gak sabaran banget sih. Iya itu seru banget. Teman-teman kalian sudah belajar belum? Ya sudah dong, tadi malam. Kalau aku sih udah, tapi belum semua. Kalau aku belum, soalnya HP-ku lagi rusak, jadi nggak tahu informasinya deh. Kalau aku udah, tapi tadi malam aku ketiduran, jadi belum deh. Anak-anak, hari ini kita akan mengadakan ujian kenaikan kelas. Bapak harap kalian semuanya sudah belajar ya. Dan tidak boleh ada yang membawa contekan dalam bentuk apapun. Di dalam buku ini akan ada banyak sekali soal-soal yang akan kalian kerjakan setiap harinya, dan dalam buku ini tidak akan ada kunci jawaban.
Harsa, Bapak suruh kamu untuk mengerjakan soalnya, bukan untuk tidur di kelas. Cepat kerjakan, bangun. Iya Pak. Lagian Pak, saya ini masih ngantuk habis nonton bola. Ya itu urusan kamu, bukan urusan saya. Sudah tahu besok mau ujian, kenapa kamu malah tidur malam-malam? Duh, salah lagi, salah lagi. Ya udah deh. Baik anak-anak, waktunya sudah habis dan Bapak harap kalian tidak ada yang mencontek ya. Lau, itu bukannya Nadif ya, tapi dia kok sama siapa itu? Aku juga nggak tahu, Kak. Mana kelihatannya dia akrab banget lagi sama Nadif. Nggak bisa dibiarin ini. Udahlah, Dek, kamu jangan cari masalah aja. Dek, abang kesana dulu ya, soalnya ada temannya abang di sana. Kamu tunggu di sini sebentar. Iya, Bang, tapi jangan lama-lama ya. Bocil. Ada apa ya, Kak? Kok manggil aku? Bocil, gue peringatin ya, lo jangan deket-deket sama Nadif. Pengen tahu nggak kenapa? Gue tuh udah suka sama Nadif dari lama, jadi lo jangan coba-coba ngerebut dia dari gue deh. Tapi Kak, aku nggak tahu soal itu. Aku kan cuma mau pulang bareng aja. Raina, itu bukannya si duo mie goreng itu ya? Tapi kenapa mereka bikin anak orang menangis? Duh, kenapa ya? Nggak tahu sih. Kita samperin aja. Laura, Hana, kalian gak capek apa setiap hari bikin onar terus di sekolah? Duh, ya terserah gue lah, yang bikin onar kan gue, yang masuk ruang BK kan gue, kenapa kalian yang ngatur-ngatur? Lo itu seharusnya bersyukur karena masih ada orang yang mau ngingetin lo. Lagian kenapa anak orang lo bikin nangis? Itu kenapa? Kok kayaknya ada ribut-ribut? Ini ada apa? Kenapa Nadifa nangis? Nadif, ini tadi ada dari kelas kita, dia tadi salah, jadi ya udah kita ingetin. Iya benar tuh, tadi dia salah, terus dia marah-marah, ya udah. Masa sih? Ya udah kalau gitu. Nadif, lo jangan percaya sama duo mie goreng ini, jelas-jelas gue tadi lihat kalau dia marahin Nadifa sampai nangis. Reina, lo jangan fitnah orang ya, mana pernah gue kayak gitu. Kamu percaya kan Nadif sama aku? Idih, lo gak bisa ngelak kan, sampai lo berani bohong kayak gitu. Nadif, kamu jangan dengerin mereka ya, aku gak bohong Aku kok. percaya kok sama kamu, Laura. Kamu nggak mungkin bohong kan sama aku. Ya udah, kamu jangan nangis lagi ya Nadifa. Kalau gitu ayo kita pulang. Lo berdua gue peringatin lagi ya, jangan pernah ikut campur urusan kita berdua. Faham, kalau enggak lo bakal tahu akibatnya. Lo pikir gue bakal takut sama ancaman lo? Mimpi aja lo, gue gak bakal takut sama lo. Sampai dunia kiamat pun gue gak bakal takut sama lo. Ingat-ingat tuh. Lo orangnya ternyata nyebelin banget ya. Mama, kita pulang. Anak-anak, kalian sudah pulang? Itu Nadifa kenapa matanya kok bengkak? Gak apa-apa kok, Mah. Aku hanya lelah saja. Ya sudah kalau gitu kalian ganti baju terus makan ya. Dek, kenapa? Abang, gak apa-apa kok. Aku bosan aja. Ayo kita main. Tapi bilang sama mama dulu biar nggak cariin. Mah, kita pergi main dulu ya. Bentar aja kok. Iya, gak apa-apa. Tapi jangan sampai sore ya. Iya, Mama. Kak, ayo kita main seluncuran di sana. Ayo deh, Ma, kita izin ke sana ya. Iya, Nak. Itu Nadif sama siapa? Oh, sama dia lagi.
lagi? Kok sama dia lagi? Mana lagi tuh cewek caper banget lagi. Udahlah dek, jangan cari masalah lagi, nanti kalau Nadif tahu gimana. Gak bakal, pokoknya aku bakal ngejar terus dia sampai aku dapet dia. Oh, lo lagi. Kenapa sih setiap hari gue harus ketemu sama lo? Maaf kak, sekali lagi, ada apa ya? Ih, lo itu nyebelin banget ya. Sini lo ikut gue. Gue kan udah pernah ngingatin lo jangan deket-deket sama Nadif. Kenapa lo malah deket banget sama dia? Hah? Lo gak dengerin gue? Kak, kakak itu cuma salah paham. Kakak gak tahu yang sebenarnya. Halah, bilang aja. Lo mau bebas kan dari kita? Dari kapanpun, lo gak bakal bebas dari kita. Nadifa, ayo kita pulang. Hah? Penampakan macam apa ini? Oh, ternyata aku sudah salah selama ini memandang kalian. Nadif, ini nggak seperti yang kamu lihat kok. Aku bisa jelasin semuanya. Mau jelasin apa lagi loh? Ini bukti sudah ada di depan mata. Jadi lo jangan berani mengelak lagi. Kupikir kalian orangnya jujur, pemurah, baik hati. Ternyata kalian adalah seorang pembohong yang sangat licik. Lagian lo ngapain bentak-bentak adik gue sampai nangis kayak gini? Lo pikir gue gak lihat tadi? Hah? Apa? Ternyata cewek itu adalah adikmu? Kenapa emangnya kalau dia adik gue? Masalah buat lo. Lagian lo itu ya licik banget jadi orang. Pantesan aja setiap harinya lo bolak-balik pergi ke ruang BK. Ternyata ini toh yang dimaksud bu guru itu. Dasar wanita murahan. Maksud lo apa? Ngatain adik gue murahan. Adik lo tuh yang murahan. Dari kemarin ganggu aja. Kenapa nggak terima? Lagian lo itu kakak. Kenapa lo nggak bisa nyuntin yang baik buat adik lo? Lagian tugas kakak itu adalah untuk mencontohkan yang baik pada adiknya. Bukan malah ikut-ikut kelakuan adiknya. Udah Nadifa, kita pulang aja daripada sama mereka itu dasar. Ya udah dek, kita pulang aja. Lain kali kalau kamu punya masalah cerita sama abang.